Oh ani rangchak, thank you so much. I know hamsamao thank you rok sana nangya. Fia ba sawi man tong ti phano. Ta mojani tini nono gobang ma kok ni bagui. Thank you sana musungo. Thank you ani laiba phaimani bagui. Ano daily mang tong thori toni mani bagui. Daily ano buji mani bagui. Daily ani bagui efforts khaimani bagui. Daily ano support khaimani bagui. Nang tongkhe ang wanchogo joto kahamung nai. Nang tongkhe ani tongthok. Nang tongkhe ang bebak no thinango teibo kusugo thangi mannai. Tei ning tongkhe joto tongo ani rangchak. Ang belai kheno hamjago nono tei thea sak omo haikeno chirai rok haike koborok haike hamjagoi thangnai. O hamjakma jefro phano kisa ongoi manya obo ani samai. Thoi thangbo obokha suduni ni bagui simi no kalainai. I love you so much and thank you once again.